الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم وقال عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzuu yılbaşını qayd etmek aqqında olacaq. Ürmetli cemaat, şunı yahşı biliñiz ki, bir millet özüniñ milliy ve diniy degerini unutıp, yabancılarnıñ urf-adetlerini menimsese, böyle millet özüni alçalğan duyar ve yer yüzünde ayrı bir millet olaraq saqlanıp qalmaz. Böyle bir milletniñ ise başından felâketler de iç bir vaqıt eksik olmaz. Sayğılı cemaat, yabancılarnıñ urf-adetlerini, yaşayış tarzlarını, kiyiniş şekillerini moda olaraq qabul etmek ve onı almaq medeniyet olmaz. Bu, qırımtatarlığından, musulmanlığından, qısqası, özüniñ kimliginden vazgeçmek demektir. Yılbaşını hristianlar kibi içkilik ve narat ile, yani yolka ile qutlamaq imanımıznı yaralar, Qırım musulmanlarınıñ kelecegini telükege soqar. Cenab-ı Allah Quran-ı Kerimde bizlerge buyura ki, Ey iman etkenler! Sizden evel özlerine kitap berilgenlerden diniñizni eñlence ve oyunğa çevirgenlerni ve kâfirlerni dost edinmeñ. Allahtan qorquñ, eger müminler iseñiz. Rasul-i Ekrem salâllahu aleyhi ve sellem de, Kim başqa bir qavimge, milletke oşar ise, o onlardandır, dep buyurmuştır. Bizler ise Hazreti İbrahim aleyhisselâmnıñ milletindenmiz. Hanif, yani tek Allahqa inanğan musulman milletindenmiz ve bütün insanlarnıñ ve cinlerniñ peyğamberi olğan soñ peyğamber Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ ümmetimiz. Eger de bunıñ bizim içün bir qıymeti bar ise, bu kimligimizni saqlap qalmalımız. Dinimizge ters tüşken ve urf-adetlerimizde iç de yeri olmağan raqı-şarapnen donatılğan sofralar başında, içkilik meclislerinde ve daa başqa ahlâqsız ve çirkin areketler yapıp, yılbaşını qayd etmek musulmanlarğa uymağan bir arekettir. Hadiste aytılğanı kibi, kim tüşüncede ve yaşayışta başqa bir qavimge uysa, onlardan sayılır. Bizler de qırımtatarları olaraq başqalarınıñ adetlerine uyıp yaşaymız, onlarnıñ bayramlarını qutlaymız. Ne zaman özlerimizniñ musulman olğanımıznı hatırlaycaqmız? Allahu Teala bizlerge ceza yollağan soñ hatırlanacaqmızmı? Bizler Qırım musulmanları olaraq özümizni saqlap qaluvımız içün yabaniyleşüv felâketinden qurtulmaq kerekmiz. Qırımlı olğanımız içün ğurur duymağanımızce millet olaraq yaşavımız mümkün degildir. Çünki bir milletni başqa milletten ayırğan tek şey onıñ medeniyeti ve urf-adetidir. Oğlan-qızlarımıznıñ ve umumen yaşlarımıznıñ kiyinip quşanmaları ve qıyafetleri, qayda vaqıt keçirgenleri, raqı-şaraplı toylarımız, başqa din ve medeniyetlerge yapışqanımız ecdatlarımıznıñ şanına uymağan bir arekettir ve İslâm dinimizge de hıyanetliktir. Onıñ içün büyükler başta bir İslâm dinini ögrenmeli, güzelden-güzel Qurban ve Ramazan bayramlarımıznı, Mevlüt, Qadir, Reğaib kibi mubarek kün ve gecelerimizni bala ve torunlarına aytıp añlatmalı, cuma namazına alıp kelip dua ve cenazelerge alıp barıp İslâm ahlâqınen terbiye etip, onlarğa öz din ve medeniyetimizge sevgi aşlamalıdır. Yoqsa yarın bizler özümizden başqa qabaatlı aramayıq. Ve ahiret kününde de Allahu Teala bizlerge şöyle demesin, İşte böyle, saña bizim ayetlerimiz, bizim sözümiz keldi, faqat sen onlarnı unuttıñ, nasihatımızı diñlemediñ. Bugün ise tıpqı bu şekilde sen de unutılacaqsıñ. Sayğılı cemaat, mahşer künü böyle vaziyette qalmamaq içün, biz bu dünyada tüşünce ve yaşayışımızda Allahnı unutmayıq ki, O da bizni ne dünyada, ne de qıyamet kününde unutmasın. Allahu Teala cümlemizni dinimizden, medeniyetimizden uzaqlaştırğan areketlerden muhafaza eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sayğılı ve ürmetli cemaat, sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 780 grivnâdır. Toplam olaraq ise 69 530 grivnâdır. Allahu Teala bermiş sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı ve cümle ibadetlerimizni qabul ve mağfiret eylesin.